Oke, kembali lagi di Dunia Teknik ya. Eh, Kali ini kita akan membuatkan ya, video tentang perbaikan rumah pompa ya. Atau ini tepatnya yang mau diperbaiki adalah bagian bearingnya ya. Jadi ini si bearingnya atau rumah pompa itu kan ada bearingnya. Nah itu kan lobok nih, lobok ya. Nah kalau lobok-lobok ini kan udah nggak bisa. Nah itu kita ntar mau perbaiki. Itu sebenarnya caranya ada dua macam ya. Yang pertama itu sistem las ya, tambah daging. Kalau yang keduanya itu sistemnya overboss. Nah kali ini kita akan servis rumah pompa atau rumah bearing ini. Kita menggunakan overboss ya. Jadi ini pipa yang akan dibubut ya kan, ntar ditanam ke dalam lubang ini ya kan. Jadi ntar lubang ini si rumah bearing ini gedein sekalian kan. Terus ntar masuk pipa ini, setelah pipa ininya dibubut masuk sini, ntar baru lubangnya dibubut lagi ngikutin bearing atau kelahar ini ya. Kita langsung ke prosesnya saja. Pertama kita akan membubutnya ya, bubut rumah bearingnya ini dulu. Baru habis ini kita tanam bosing yang tadi kita pegang tadi kan. Jadi ini sudah kita gedein ya. Jadi ini sudah kita bubut, sudah kita gedein ya kan. Habis itu baru kita tanam pipa ini ya. Tapi pipa ini kita bubut dulu ya. Oke, lanjut ke bubut pipa ini dulu ya. Ini kita akan bubut bushingnya ya, atau bubut overbossannya ya.
Jadi ini ya, pipa yang sudah kita bubut, sudah berbentuk bouncing ya. Jadi kita tinggal masukin aja ke sana. Kita buka kan. Kita akan masukin ke si pompa ini ya, atau rumah bearing ini yang tadi dibubut. Jadi ini sistem kerjanya adalah namanya overboss ya. Nah, jadi ntar kita mau masukin kan. Nah, jadi kita masukinnya ke pakai mesin press ya. Jadi ini mesin press hidrolik ya, pakai mesin press hidrolik. Jadi kita akan press, ya kan? Kita akan press. Kita masukin dulu sedikit kan. Nah, baru kita nyalain mesinnya ya. Kita turunin kan, kita deketin, nah, taruh alasnya. Nah, itu udah mulai turun ya. Jadi kita tinggal tekan tuas hidroliknya ya. Nah, jadi si pipa ini sudah masuk, atau si overbossannya ini sudah masuk ya. Jadi tinggal kita ambil aja. Nah, ini sudah jadi ya. Jadi kurang lebih beginilah prosesnya overboss pada bearing ya, rumah bearing, spare part, pompa ya. Jadi ini overboss model-model begini itu untuk berlaku untuk barang apa aja ya. Untuk pompa air juga bisa ya. Intinya mah yang ada rumah bearingnya, terus rumah bearingnya itu lobok itu biasanya kan. Itu biasanya dengan cara di overboss atau ditambah daging ya. Jadi kurang lebih seperti itu ya cara pengerjaan atau prosesnya ya. Cukup sekian. Salam dunia teknik.